ũtalo mũnene wa amwaitũ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsya maandamano maimũkosoa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau kwa kĩla maweta tonaumanie na kũneena ndeto sya kĩvũthya vyũ kwĩ aka kauntinĩ ya Masakũ. Ĩngĩ nĩmaunya ũkany'o kwĩ atongoi angĩ vaa nthĩ ya Kenya kũnenga aka ndaĩa, maiweta kana atongoi ala mekwenda ivĩla nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa na kĩkĩo kwĩ ene nthĩ, maitũmĩa ĩvinda yĩĩ kũmũlũnga seneta wa Makueni Daniel Kitonga Manzo, ũla maweta tonatũmie kana ũnatũmĩie ndeto sya kĩvũthya kwa aka. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Amwaitũ ana ala matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaelesye kana nũndũ wa ũthati kwona atongoi ala masakũiwe nĩ ene nthĩ ta ngavana wa kaunti ya Masakũ maivũthw'a nĩ atongoi angĩ kwa kũneena ndeto mbai ila nĩ ntheko na numano kwa aka. Tumesikia viongozi, na sana sana wewe Mheshimiwa Mavoko, Mheshimiwa Mutemba. Tukakuona juzi umekuja Machakos, ambayo iko katika eneo ya kaunti ya Machakos, na umekuja na timu yako ambayo mlikuwa mmekuja kupigia debe chama chenu ama mrengo wenu. Sasa sisi tumeghadhabishwa sana na matamshi yako, na tunajiuliza, kweli wewe ni kiongozi unayefaa? Yes. Sasa tunampatia onyo Mheshimiwa Maanzo, kwa kuwa tumemsikia pia kama kiongozi anatukana msichana wetu anaitwa Anita. Yes. Tunakupa onyo. Saa hii, kama wamama wote, wasichana wetu, Maanzo, acha kutusi wamama. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala maendeea na ũkũlya atongoi asu maumanwe na mĩtuo ĩsu, maelesye kana mĩtuo ta ĩno nĩ wonany'o wa ũtongoi mũthũku. Sijui kwa nini mwanaume mzima anasimama kutukana wamama, na tunaona vile watoto wetu wanaendelewa na kudhulumiwa na kuuawa na kufanyiwa mambo mengi mabaya. Leadership should be respected. Institution of leadership should be respected. Yes. Hata kama ni mwanamke, hata kama ni mtoto wako kwa hicho kiti, arespectiwe. Very soon, those men will be in those seats. Na kama hauheshimu uongozi kwa sababu ni ya wamama, hata wewe, sisi wanawake wa Machakos tumesema, if you don't respect our women, we are not going to vote you. Hata kama wewe ni nani. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.